Ljósavatnshreppi, sem nú tilheyrir Þingeyjarsveit, var mjög virkt ungmennafélag hér á árum áður. Félagið heitir Gaman og Alvara og eins og nafnið gefur til kynna var starfsemin afar fjölbreytt. Félagið tók meðal annars þátt í byggingu félagsheimilisins ljósvetningabúðar en vann einnig ýmis störf fyrir sveitunga sem þurftu á hjálp að halda. Í dag ekkert skipulagt félagsstarf nema árleg 13. gleði en hún verður haldin í ljósvetningabúð á föstudagskvöld. Við viljum halda fram að þetta verði elsta ungmennafélag landsins. Það verið stofnað 1800, ég man ekki ár til 1880 eitthvað, já. Hét þá vísu ekki ungmennafélag, hét bara Gaman og Alvara, ég veit ekki hvað titil annan það hafði. Og svona stóð fyrir ýmsum uppákomum og já, ég held að það hafi stofnað sem Sparisjóðurinn hafi verið af þeirra völdum stofnaður hér og ýmislegt fleira. Þeir fylgdust með umhirðu búpennings. Síðan gerist það að það var haldið reglulega fundir og haldið reglulega samkomur og það dó maður á slysförum sem var að fara heima af samkomunni. Og ég held að það var milli jólunni og svo hann fannst daginn eftir drukknaður í Kíl. Og þá lagðist ungmennafélagið niður í einhver X ár. Ég man ekki, ég veit hef ekki, það er alltaf til í gjörðarbókum hvernig þetta hefur gerst. En 1905 þá það endurvakið, 27. desember, sem talinn þá í dag stofndagurinn. Já, það til gjörðarbækur allar tíð síðan, þangað til núna seinust eftir að þetta að deyja út núna og það hefur ekki verið haldnar gjörðarbækur síðustu árin. Þessi 13. gleði sem verður núna á morgun þá, hún hefur verið haldin sjálfsagt í 30-35 ár svona nánast að það verið eitt og kannski dótt úr. Þá byrjum við á flugvallarsýningu og báli, síðan komum við inn og erum með veisluborð, menn koma bara með handa sér eða sínum og leggjum það bara á eitt borð og síðan það bara veisla. Og þar höfum það var veitt íþróttamaður ársins, það alltaf löngu liðin tíð. Síðan höfum veitt snirtilegasta heimilið. Já, síðan spilum við bingo og förum svo bara staðið svona frá 8:30 til svona 11. Allir fara kátir heim. Og góð þáttaka? Þáttakan hefur verið mjög góð, já. Það hefur verið svona 100-150 manns hérna. Ég svona aðeins kannski að dala svolítið mismöndi milli ára, sko. Kemur mikið frá Akureyri og svona. Þetta fjölskylduna bara úr sveitinni, sko. Þetta svona það sem á starfsemi ungmennafélagsins í dag? Já, hún lítil önnur. Já. En ungmennafélagið, það á nú hlut hérna í þessu húsi sem við erum með, ekki ljósvetningabúð. Og já, sagan kannski nátengt. Já, sko, þetta var byggt og mikið til í sjálfboðavinnu af ungmennafélagunum sem gáfu þá ungmennafélaginu sinn hlut, sína vinnu. Og í gamla húsin, það var tekið í notkun 66, gamla húsið var á talið ungmennafélag ætti 40%. Síðan var byggt við aftur og það á minna í því. Við rákum ungmennafélagið rak húsið alveg framundur 1980 og eitthvað, ég man ekki nákvæmlega hvernig gáfumst upp þegar sveitaböllin voru að reyna. Þá fórum að gáfumst upp. Í ljósvetningabúð voru á árum áður haldin sveitaböll, leiksýningar og margt fleira, en í dag húsið aðallega leigt út fyrir veislur og ættarmót. Í húsinu eru ýmsir munir sem tengjast sögu ungmennafélagsins. Þetta var náttúrulega áverðilega heima á safni frekar í hér, sko. Hérna Skjöldur frá ISI. Henni gefið 1945. Með þakklæti fyrir frumkvöðla starfið. Og hérna svo farandbyggjar sem átti að vera, var farandbyggjar í Boðsundi. Og ég veit ekki, sko ég veit það að hann voru frændur mínir meira sér, þeir voru bræðra synir. Þeir hafði báðir verið í þessari Boðsundssveit og þessi byggar ég vissi að hann var geymdur á hillu í sínu hvora húsinu hvert árið. Já, síðan endar hann hér. Og hann sko, þetta 1942. Sem hann gerður? Gerður og upp frá því hefur verið, þeir eignaðist hann sko unnan til eignar eða hvað kallaði 3-4 ár þá verið orðið til eignar sko, en það var farandbyggjar sem var keppt í sundi í tjörnin á Laugumörgla.
Í ljósvetningabúð glæsilegur flygil sem var gjöf frá burtfluttum sveitungum þegar húsið var formlega tekið í notkun árið 1966. Flygillinn var áður í háskólabíói og hefur haft ýmis hlutverk í gegnum tíðina. Það þarf að skrifa sögu þessa grips og nota hann alltaf góður til þess að ekki notaður. Ég veit ekki, það mennir að tala hvort ég selja hann, þetta þarf stórt húsnæði undir þetta og það náttúrulega til hér, þetta stórt húsnæði hér. Menn mjög hrifnir eins og ég sjáu þarna stólunum, þetta svona, þetta rykfallið og þetta ekki notað. En það þarf að nota þetta. Það var dyrsta rykið af þessu. Já, það væri skemmtilegt.